So, hello friends. Corona, corona, corona. Corona to ngolu appíngé kumarangol gulen gala ma. Kintu silo sé lockdown arang. Ngok doru jem. Kotha kotha ko sinam solere. Sabon ko prottek ontoto besi sabon bila mangko. 5 tokiya 10 tokiya bikela corona virus sok awareness program ko lapé émna gídung. So, guys, supak saboném betu balti na paglatung. Odok, sé video sé ngolu kapé kapé okkom kapé itadi ba kapé awareness program dém ngolu iliat tuli. Édém bulu kanam légang ngolu sé video sém katar dopé kabilangka émna. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Ngolu ghore ghore gígola ludung. Sé corona virus sém ngolu kapé nirmul pé lagiyén. Ngolu sé corona virus sokké bachi thakibole ngolu okkom kapé kapé gerpayén. Édém bulum ngolu ghore ghore gígola ludung. So, sé raije sé ngolu ager sém sobe sohari jonaise. Aropé, sémpiné awareness program ko ngoluk sikitsa réngamé, ngoluk sikkito somaje imílo raije arorupe mani. Raije maniye. So guys, nolum appíngém ludung, nolu sin jodi hubidha ko payémílo, ngokgar kampé ito gomna sin lumang, hoitu nolu ngokkam yam sin aipé siné program dém ila aipé. Kintu ngolu jimankhini parisu, ngolu asin sé édíko médakji ba ngolu kapé okkom imílo sé virus sém ontoto khudro eta amar podokhep dokki ngolu ekhon korona mukto dolung ko, korona mukto onchol ko, korona mukto raijo ko, korona mukto desh ko ngolu gothon nam ngolu appíng proyas ngolu ipai. Ngolu gutei ngolu dehe kehe lagibo lagi. Gotike silo ngo sé program sém idung émna ngo gaipé ngo luisul lumang. Ontoto sémpiné program kídí dokki ngoluk sé somaj kídí sokké korona mukto ekhon somaj ngolu gohi tulibole ngolu buku phali ngolu kobo pare. So guys, ngolu sé corona virus sok bikhoye ngolu sé ngoluk somaj sém awareness ko sristi rupanam pidung. Kapé émyémílo sé corona virus sok bhoyabohota bikhoy dém tu nolu appíngé kindagai. Sé virus sokké okko treatment é sin kamang, bissor kunu ekhon deshoi sé virus sok légangé sokké medicine ém lalenmang. Gotike ngolu sé virus sém kapé nirmul iyén, ngolukké nirmul nala upai dé hoise ngoluk sé lockdown, ji ngoluk manoniyo Bharat sorkar prodhanmontri Narendra Modi dangoriya abu lockdown 21 dinor karone ngolu lockdown itung. Édé lockdown dém ngolu aikan kanpé no ngolu appíngé manipai. Ngoluk sok corona virus sok medicine dé okkon émyémílo ngolu sorkare ba sasthyo bibhage jitu niti nirdeshona ngolu jitu ne, ngolu glenyok, aikan kanpé narapé dulang, longodo alla lagam kangkanopé supu sulang sabon kokki, sanitize kokki émna ngolum jitu sasthyo bibhage ngolum nirdeshona bituna. Ngolu édém bimílo ngolu kapila sé corona virus dém ngolu ningmul namai. Sé siloké corona virus awareness program sém aikan kanpé geret boret bodopé ngolum sé dolu sok jubok dok president secretary dokké songho dok সমূহ বিষয়ববীয়াngém ngok phalor pora asin ayangém séklíkdung. Odokké sé dolu sok ASHA kormi baideo mésin asin ayangém séklíkdung. Sé awareness program sém ngolum aikan kanpé let bolet bola bulu ngolum যিখিনি সহায় সহযোগিতা আগবঢ়ালে édém édílosin mitpanmang. Ngo sé video sok jugedi bulum aikan pon mola pupodar pomoteka ngo runé golopé kumpa líkdung. Odokké sé dolu sok appíng miné mijing yame mímbír adoyang édé bulu sé siloké awareness program sok পূৰ্ণ সহযোগিতা bila ngolu sé awareness program sém aikan kanpé geredung. Émpila appíngdopé sé video sok jugedi ngo asin ayangém séklíkdung. So guys, video sém sogolong médubong. Ngolu thulmulke sé video so ngolu awareness program dok ager tarudém nolu léngkanto. Nolu lédulam kopé sé Surojit World channel sém subscribe bilang. Aru sémpiné notun notun video panam lagangé kaikka duna subscribe button bo tipigela bell icon dém nipanam mam nipanti. Sara gama. Ai bye.